Cuando nosotros vamos a adoptar un gato, lo importante es saber que si sospechamos o podemos detectar o ver que el animal puede llegar a tener alguna alteración, ya sea secreción nasal, diarrea, mala higiene, muy flaco, no se mueve, llora mucho, entonces todo eso, cuando nosotros vamos a adoptar un felino y está bajo esas situaciones, siempre tenemos que saber que lo ideal es mantenerlo aislado y no tener contacto con los residentes de casa porque puede contagiarle enfermedades, y también consultar con el veterinario para saber si el animal está cursando alguna enfermedad, si requiere algún tipo de tratamiento y cuáles son los procedimientos a seguir en ese caso. Igual, siempre que nosotros introducimos un nuevo integrante en casa, debemos aislarlo. ¿Para qué? Para evitar que se estrese, para evitar que se sienta amenazado y para que se acostumbre al nuevo ambiente, a los nuevos aromas y a cómo es la dinámica del hogar. Entonces, el animal, teniendo alguna chance de estar enfermo, sí o sí hay que aislarlo y consultar al veterinario. Si el animal es saludable, conocemos la procedencia, sabemos que es un animal que está sano, bueno, también debemos aislarlo. ¿tá? Siempre es bueno, por las dudas, consultar con nuestro veterinario de confianza para saber cómo está el animal. Una revisación, un chequeo clínico, también asesorarnos de la parte de medicina preventiva, de qué debemos hacer, la desparasitación, las vacunas y también lo que es la parte de desparasitación interna. ¿tá? Todo eso es lo ideal, pero sí o sí cuando un animal tenemos sospecha o no tenemos conocimientos bien de la procedencia o dudamos de realmente si toman las medidas sanitarias en caso de ser un criador, una casa de mascota, o si lo adquirimos de la calle, ahí sí debemos consultar sí o sí al veterinario para saber o que nos guíe más o menos cuáles son los pasos a seguir para evitar cuando haya introducción o cuando haya contacto físico con los otros residentes de casa, evitar que haya riesgo de contagio.